Allah Taala ada, 20 bunoe. Ada Allah Taala, dalil jih peue? Nah, hana dalil Al-Quran, berarti dalil akal. Berarti na alam nyoe, nyoe ka jeuet keu dalil. Nyan ka. Ha, berarti nyan lagèe nyan lah hukumnya berarti. Maka beuet nyoe seulama tanyoe hana tajak beuet, selama itu pula kita berdosa. Ha. Mana ureueng pike lagèe nyan? Hana. Beupike hana desya, hana jak beuet. Padahai raya that desya bagi ureueng nyang han geutem jak beuet. Ha. Lalè tuntot donya, lalè mita donya, han geutem jak beuet, rayeuk that desya mita donya nyan deungon geutinggai jak beuet. Pakiban cit cara mangat jeuet bèk meudesya tanyoe tatuntot donya, beuet bèk tatinggai. Ha, ngat jeuet bèk meudesya tatuntot donya, maka beuet nyoe bèk tinggai. Ha, sebab peugah di bunoe kan hareuem. Duek nyang tabi-tabi wajéb, wajéb fardhu kifayah ngon wajéb fardhu ain, sama-sama wajéb. Tapi tatinggai fardhu ain, tatuntot fardhu kifayah, hukumnya haram. Apalagi meunyoe sunat, cit ka bak lam hareuem. Padahal sama-sama wajib saja, itu sudah diharamkan. Maka supaya tidak diharamkan, maka lagèe tanyoe beuimbang tanyoe. Donya tamita, akhirat tatuntot berarti. Supaya imbang, tidak berdosa kita dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh waktu penting tanyoe tuntut ileumèe pengetahuan. Nyan ka. Malam nyoe lanjutkan tanyoe kepada soal, jika kita ditanya orang, apa arti syahadat itu? Nyan syahadat. Ditanya kong, banyak kong syahadat, syahadat mantong. Ya? Kheun mantong, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Hana tateupeue lé geutanyoe peue maksud, peue makna di balik kalimat tersebut. Nah, ka. Kana keusimpulan lé geutanyoe bahwasanya ilikot makrifah. Kana keusimpulan, makrifah itu artinya, ya, mengenal akan sesuatu serta memutuskan hukum pengenalnya dengan nafi dan isbat. Nafi mentiadakan la ilaha illallah. Nyan berarti nafi la ilaha itu nafi, illallah itu isbat. Nyang tapeunafi teuh nyang selain Allah Subhanahu wa Taala, itulah yang kita nafikan. Yang selain Allah, itulah yang kita tiadakan. Ya, berarti hana la ilaha, tidak ada Tuhan yang berhak disembah. Ya, ya. Illallah, terkecuali Allah. Ya, berarti ma'bud bihaq, ya, yang berhak disembah. Ha, kecuali cit Allah yang berhak disembah. Maka selain Allah itu tidak berhak kita sembah. Hana hak tanyoe taseumah selain Allah. Teukeudi lé geutanyoe, kan? Ha, tacok keu Fir'aun tadi. Fir'aun. Ha, tacok keu Tuhan. Hanya antah berdosa, karena bukan hana hak taseumah. Nyang jeuet keu Tuhan nyang na sifeuet 20. Apabila bak sidroe-droe ureueng na sifeuet 20 nyan, nyan ka jeuet teuma. Tan hana meusaboh. 20 nyan meusikan tan. Bèk takheun saboh. Meusaboh, meusikan tan sifeuet nyang 20 boh sifeuet nyan. Bèk takheun saboh, meusikan hana bak ureueng nyan. Ha. Nyan meuho. Ha. Dah. Malam nyoe, apa arti syahadat itu? Jawab bahwa arti syahadat itu yaitu khabar dalil yang qat'i, artinya khabar dalil yang putus. Makna dalil qat'i nyoe, dalil Al-Quran. Ha, nyan qat'i. Arti jih makna putus nyoe, putus nyoe keu mata tanyoe ju. Mati putus nyoe hana dakwa lé. Nyan makna putôh. Beres that tu ya. Putôh, eh. Nyan beres that putôh, hana dakwa lé. Kuat, qat'i itu kuat. Dalil nyang qat'i. Al-Quran, ha? Al-Quran hadis. Hana dakwa lé, berarti putôh that hadis. Nyang putôh nyoe cit putôh bahasa tanyoe ju. Tidak Teungku. Nyan kan. Ha. Kemudian dalil itu ada dalil yang mutawatir. Ha, kan? Ha, ada yang khabar dalil yang mutawatir. Mana mutawatir nyoe? Bersambung-sambung. Sambung-sambung trok sanadnya kepada baginda Rasul. Hana putôh. Bèk teuma dalilnya na dalil jih, tapi 'oh tacèk dalilnya han trok bak Nabi. Bak teungoh rot ka putôh hana meutuah lé perawi jih. Meunyoe tacèk, 'oh geucèk lé para ulama ahli hadis, hadis nyan hana trok bak Nabi, putôh bak teungoh jalan. Tacèk dari sinyoe, nyoe hadis nyoe geucok dari sinyoe, dalam sinyoe bin sinyoe, sinyoe, nyoe watèe geucèk-cèk mandum nyan, hana trok sampai bak babah Nabi dia, hana trok keunan. Bak teungoh rot ka gadôh, ka putôh hana meutuah lé bak toh geucok nyan. Maka hana mantong, nyan berarti dalil nyan hana mutawatir berarti. Nah, lagèe tanyoe cit. Na peugah, na eungkôt ié tinggai laôt. Cerita. Maka bak deungoe ilôn bak tijih, teutap lé ka bak deungoe bak tijih lom. Tapi ilôn, tapi bak ureueng ilôn cit bak ikat lé eungkôt nyan. Nah, nyan berarti. Nyan berarti mutawatir nyan. Tapi meunyoe dalil jih ka bak inan, roh lé pat dia beutôi deungoe. Dua beudeungoe dia. Nah, nyan jih berarti nyan putôh berarti deungoe. Hana trok deh bak ureueng nyang mengalami langsung. Nyan berarti hana mutawatir nan jih. Nah, maka dalil nyoe yaitu khabar dalil yang qat'i, artinya khabar dalil yang putus. Nah, maka lah khabar itu dua bagi. Pertama khabar dengan dalil, kedua khabar dengan mutawatir. Berturut-turut. Nah, dalil dengan mutawatir, berarti berturut-turut. Nah, nyan kira-kira. Contoh inoe, "Fa idza alimtum misla syamsi fashhadu." Apabila engkau melihat seperti matahari terbit, maka naik saksilah engkau. Nah, inoe keu hadis mantong. Apabila engkau melihat seperti matahari terbit, maka naik saksilah engkau. Ka deuh takalon mata uroe, baru jeuet tapeugah nyoe ka uroe berarti. Ék saksi lé nyoe, berarti nyoe ka uroe berarti. Lôn ék saksi nyoe ka beungoh berarti. Pakon? Ka deuh mata uroe. Nyoe hana deuh mata uroe, mata lam lumpoe nyoe, nyan berarti hana kira lom berarti. Ha, hana kira lom nyan, jeuet ék saksi berarti. Ha, nyan ék nam lé. Kadang na teuma tanyoe, nyan hana meucéh nyoe, nyang laén jeuet cit tanyoe. Ha. Peue na teuma tanyoe jeuet. Peue na keuh? Ha? Dah, nyan na anu. Nah. Soal. Jika kita ditanya orang, berapa perkara fardu syahadat itu? Nah, jawab bahwa fardu syahadat itu dua perkara. Pertama, mengikrarkan dengan lidah, kedua, mentasdikkan dengan hati akan maknanya. Makna mengikrarkan, taucapkan ngon lidah tanyoe. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan ikrarkan dengan lidah. Kita ucapkan dengan lidah kita. Berarti meunyoe na ureueng geumeusyahadat hana geuikrarkan ngon lidah, han sah syahadat. Lam até kheun nyan. Kheun di lam até geuh nyan, asyhadu an la ilaha illallah, ngon até. Nyan kon ikrarkan nan jih. Maka nyan kon fardu syahadat. Maka han sah syahadat kalau tidak diikrarkan dengan lidah. Ék jeuet keu syahadat nyan, di na ulama Islam ngon até geukheun ju. Kan? Geupeurunoe lé teungku, "Asyhadu an la ilaha illallah." Geuteungab nyan. Pakon teungab? Latih ukeue. Hah? Nyan hana sah syahadat. Han sah mengucap dua kalimat syahadat. Han sah tamong Islam. Wajib ucapkan dengan lidah. Dan fardu syahadat. Apabila tidak diikrarkan dengan lidah, maka han sah fardu syahadat. Nyan ka. Ha, berarti mengikrarkan dengan lidah. Dan mentasdikkan dengan hati akan maknanya. Yang kedua bunoe. Mana mentasdikkan, membenarkan dalam hati dia. Berarti babah dia peugah, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ha? Napa makna jih? Aku naik saksi. Berarti kita benarkan dengan hati kita nyoe, beuyakin tanyoe, ulôn ék saksi tiada Tuhan selain Allah. Beuyakin lam hati kita nyoe, cit Allah satu-satunya sebagai Tuhan. Hanjeuet nyang laén. Allah satu-satunya sebagai Tuhan. Meunyoe na peue laén lam hati kita nyoe, hana yakin lom kepada Allah Taala, maka nyan hana sah meusyahadat, syahadat tanyoe. Han sah syahadat. Nah, beuyakin, kita tasdikkan dalam hati kita bahwasanya Allah Taala itulah sebagai Tuhan, sebagai Tuhan kita. Ya, benar, ya. Macam nyoe ucap je, "Asyhadu an la ilaha illallah," lam hati laén ni. Ya. Ha, nyan han sah syahadat tanyoe. Peue cit kita benarkan, tasdikkan dalam hati, mentasdikkan dalam hati kita bahwasanya Allah Taala itulah Tuhan kita. Cit ka teuntèe lam seumayang, eh? Ha, ai watèe laén takheun cit laén. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Cit kawé tu. Hana, hana tentukan. Ai hana takheun cit-cit. Hana ketentuan untuk kheun meunan, eh. Cuma lagèe tanyoe, syarat sah tanyoe tamong Islam, kita beragama Islam, ada mengucap dua kalimat syahadat. Walaupun lam seumayang tu. Nah, hana pengkhususan di luar sembahyang, hana. Cuma leubeh gèt takheun lagèe tanyoe, tarang tiek-tiek kawé, tarang mantong tagon bu, tarang teumeurah ija, ya kan? Ah, tarang keu geuh. Tarang keu geuh pi. Musiap tanyoe dah je. Ah, karena keu geuh nyang bocah, kan? Ah. Nyan meunan mati. Ha, mati, geutanyoe ka teuntèe lam seumayang, siuroe simalam limong boh watèe, nyan na tamucap dua kalimah syahadat. Doa tu seumayang kan tamusyahadat cit. Di gampông ni syahadat galeng. Karena watèe diri nyan ka geubeukeue bak galeng, ka peugah syahadat galeng. Itu macam gampông. Kan? Ha, mai kota hana galeng pun syahadat maya. Kan? Ha. Nyan berarti watèe sigohlom lheueh wudhu, nah, cit takheun mati, kan? Ha, yang jelas kita sehari semalam, yang penting tanyoe ada bersyahadat. Walaupun hanya sekedar dalam solat. Leubeh gèt takheun cit di luar solat. Leubeh gèt lom. Ha, watèe tanyoe keumeung taéh, takheun cit, "Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Taucapkan takheun. Ha. Ha? Leubeh gèt takheun. Sebab watèe tanyoe meuninggai, apabila hana sempat taucapkan la ilaha illallah, nyan berarti taragukan iman tanyoe seulamat. Nah, sebab peugah Nabi, "Man akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa yang di akhir kehidupannya sempat mengucapkan kalimat la ilaha illallah, dakhalal jannah, masuk surga dia. Nah. Jadi tanyoe teuh taéh malam, kadang-kadang teuk hana tapeugah lé. Ka teungeut panyang nyoe. Kon na ureueng meunan ban taéh malam, hana beudôh lé. Hai peugoe lé mak jih, hai, beudôh, beudôh, ya, beudôh, beudôh. Beudôh, beudôh. Apa beudôh lom hana lé? Pokoknya ka habéh umu, habéh rezeki, ya. Jadi, hana tatujan tanyoe pajan umu geutanyoe, keutika taéh tanyoe, hana beudôh lé tanyoe, ka lheueh takheun la ilaha illallah. Maka meuninggai tanyoe nyan, nyan meuninggai seulamat iman tanyoe. Nyoe keuh nyang peunteng tanyoe. Supaya tanyoe tamong syeuruga, maka beumeuteumé takheun kalimat la ilaha illallah. Apabila tanyoe hana meuteumé takheun kalimat la ilaha illallah, keutika tanyoe meuninggai, maka tanyoe dianggap sebagai orang yang hana seulamat imannya, maknanya mati kafir kita. Nyan hék nyoe. Nyan hék that nyoe. Tanyoe tapeugah bak ngon beumeuteumé kheun la ilaha illallah, tameuratéb tanyoe la ilaha illallah, tapeurunoe gob kalimat la ilaha illallah. Watée meuninggai tanyoe hana meuteumé kheun kalimat la ilaha illallah. Nyang keujeuet peureulée meuratéb. Nyang keujeuet meuratéb nyan bèk meuratéb. Meuratéb tu keudroe, bèk meuratéb lé gob. Tiep-tiep seumayang tanyoe meu-30 goe, 50 goe, 100 goe. Tiep-tiep lheueh seumayang, limong watée beuna meuratéb la ilaha illallah, sikureueng-kureueng jih 40 goe beuna. Ha, limong boh watée nyan meuratéb tu. Ha, ladôm paih meuratéb lé gob lé. Ka, bahai watée. Ha, takot-takot, ha, awak takot tu. Ha, hana sempat tanyoe untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala dengan kalimat zikir la ilaha illallah. Ha, nyan enak, nah. Kalau nak kamoe tanyong lom, jeuet tanyong. Makan tu goreng. Ya, pernah kamoe tanyong lom. Pak Li, pernah kamoe tanyong. Tamong lam syeuruga. Bèk dakhalan nar. Nyoe dakhalan nar, tamong neuraka. Nar nyan neuraka. Jabal Nur, berarti bukit cahaya. Jabal Nar. Bukit neraka. Jabal Nar, eh? Na pesantren Jabal Nur, berarti bukit cahaya. Berarti dengan mudah-mudahan dengan tajak beuet keunan, meuteumé cahaya keunan. Ilmu pengetahuan, pengetahuan. Mam nyoe keu Jabal Nar, bukan bukit neraka. Nyan meunan berarti. Ha. Maka beuyakin tanyoe. Ha? Lagèe syahadat nyoe. Ha? Beuyakin tanyoe dengan apa yang kita syahadatkan. Artinya, mentasdikkan dalam hati kita makna yang kita ucapkan tadi. Peue makna jih nyan? Asyhadu an la ilaha illallah. Berarti, ya kan? Aku nek saksi. Berarti lam hati tanyoe lôn ék saksi, ya, tiada Tuhan selain Allah. Apa lom ka ék saksi dia? Kita sudah bersaksi kita, ya kan? Bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah, itulah Allah. Nah. Geujeuet keu nyoe, beubeutôi-beutôi nyoe keu nyoe. Beupaih-paih kalimat la ilaha illallah. Beubeutôi, ya. Nah, nyoe hana beutôi, berarti hanjeuet nyoe. Percuma kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nah, tanyoe lagèe nyoe, tanyoe bèk terpengaruh tanyoe. Kiban geukheun lé Imam Ghazali, "Nanti kamu akan melihat, ya, di akhir zaman, ya, sekalipun dia berjalan di atas awan, ya, sekalipun geujak atas awan ureueng nyan, Ilmunya sangat tinggi, zikirnya sangat banyak. Ya? Tapi meunyoe ibadah jih hana beutôi, syahadatnya hana teupat, nyoe berarti hanjeuet takira lom. Walaupun ilmunya sangat banyak. Ai jeuet jak tawa pulo. Tapi meunyoe ibadah jih, syahadah jih hana beutôi, hana paih lom, nyoe berarti nyoe hana ikira lom. Sebab pakon lagèe nyan, na ureueng peugah, ya kan? Nyoe na tingkatan ureueng, lôn ka alim that lôn, tasawuf that lôn, hana payah seumayang lé. Berarti kan syariat hana paih berarti. Teukeudi na ureueng jeuet jak ateueh awan, watèe geupeuék ie, geuhôi ie, ék ju ie. Dub nan keuramah geujok lé Allah Taala, tapi seumayang hana lé, peukeu keunoe, ho peukeu, peukeu ju. Nyang penting payah hati-hati ureueng lagèe nyan. Ha, na cit nyang beutôi, kan? Ha, na cit nyang beutôi tu. Ha, tapi nyan tanyoe harus hati-hati lé geutanyoe. Ha. Artinya beusesuai cit ngon syariat. Meunyoe tamat bak hakikat han sesuai ngon syariat, nyan hanjeuet ngui cit. Nyoe keuh nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Ha, walaupun gobnyan geumat hakikat, geutinggaikan syariat, nyoe berarti walaupun jeuet po ateueh awan gobnyan. Ya kan? Ha, nyoe berarti tetap berhati-hati tanyoe dengan ureueng nyang lagèe nyan. Bèk terpengaruh lé geutanyoe. Uma hebat ureueng nyan, ilmunya itu mendalam, ya kan? Ha, ka jeuet jak ateueh awan. Keuramat, cicém ipoi watèe ulèe, rhot miyueb jih. Ha, itu nyan berarti dia kena tembak ni, ya kan? Ha, nyang peureulèe peugah, nyoe berarti berhati-hati keu ureueng nyang lagèe nyoe. Itu kata Imam, kata Imam Al-Ghazali. Nah. Nyan kah. Nah, berarti kesimpulan jih bahwasanya, nah, inoe fardu syahadat itu ada dua. Yang pertama, ikrarkan dengan lidah, takheun la ilaha illallah. Yang kedua, tatasdikkan maknanya dalam hati. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku naik saksi tiada Tuhan selain Allah. Nyan nyang tatasdikkan dalam hati geutanyoe. Dalam hati geutanyoe, watèe takheun la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah, berarti nyan dalam hati geutanyoe, aku naik saksi tiada Tuhan selain Allah. Ha, beuna lam hati tanyoe. Jadi hati tanyoe, ha, ketika babah peugah hati tanyoe, beutangkot bak peue nyang tapeugah. Ha, jadi geupet mata-mata ureueng maté. Ha, hana ureueng geubi mata-mata, mata maté. La ilaha illallah. Ha, maté geupet mata. La ilaha illallah. Pakon di peulaén, di peulaén. Supaya menghadirkan khusyuk, mentasdikkan makna yang kita ucapkan itu dengan lidah kita. Jadi, bisa tanyoe tasdikkan makna yang kita ikrarkan dengan lidah dalam hati kita. Ya. Ha, macam nyoe keuh maté-maté mantong, babah mantong. Hana troh bak hati maté nyoe. Ha. Ya. Makna taubat, kembali kepada Allah. Nyan makna taubat. Kembali kita berbuat baik kepada Allah. Kembali kita beribadah kepada Allah. Nyan taubat. Dilakon maksiet tanyoe, maka tataubat daripada maksiet nyan. Arti jih peue? Kita kembali kepada kebenaran, meninggalkan kejahatan ataupun maksiat yang pernah kita lakukan. Nyan taubat nan jih. Nah, berarti makna taubat pun kembali, taubatan, taubat. Kembali kita kepada berbuat baik. Nah, maka lé geutanyoe tataubat cit, tapi mantong taulang-ulang lom bak thot nyan hana kira taubat lom. Meusti ureueng kan, keutagihan main chip. Meubangkot teuk pih main chip nyan habéh péng. Ha? Ha, payah taubat nyan. Ai taubat ka meutai. Nyoe han lé main chip. Peugah mengaku han lé main chip, tapi mantong main, nyan berarti kon taubat berarti. Mantong geuulang main, nyan berarti kon taubat. Ha, maka ureueng taubat nyoe, ureueng hana geuulang lé buet maksiet. Itu namanya taubat. Jadi cara taubat ni dia tu na ureueng taubat ni awak syariat, awak Awak syariat. Awak syariat. Menjalankan syariat yang betul, itulah kita taubat. Ha, tajak seumayang nyan syariat. Tapuasa nyan syariat. Ha? Ha, meuseudeukah nyan syariat. Kita itu taubat, memperbaiki semua kesalahan kita dengan terus berbuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memperbaiki kesalahan kita. Lôn na pernah poh gob, lôn na pernah kheun keu gob, lôn na pernah menzalimi gob. Memperbaiki juga nyan. Meurumpok até ureueng nyan lakèe meu'ah. Ha? Ha, memperbaiki terus kesalahan-kesalahan kita dengan terus berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan terus beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan taubat nanti. Bak syariat. Ha, kon keu mantong lôn ka taubat. Ata gob cok ju. Dah na taubat ju. Lôn ka taubat, lôn ata gob cok ju, kan? Keu gob ka hana keuneuk peugah. Ka taubat, tapi gob keu nyoe. Ha, nyoe berarti hana taubat lom lagèe nyan. Maka taubat nyoe, nyoe nyang pertama lé geutanyoe beumeunyeusal tanyoe tentang perbuatan maksiat yang pernah kita lakukan. Beumeunyeusal tanyoe. Meunyeusai that, pakon teuingat desya bat that teungoh lam nuraka. Nyan meunyeusai tanyoe, nyan berarti taubat tanyoe. Nyang keudua, tanyoe berbuat kebaikan. Ha? Tapeugah buet ju, buet kebaikan nyan tatingkatkan ju kita beramal ibadah kepada Allah Ta'ala. Nyang keulhèe, berjanji kita pada diri kita sendiri, bahwasanya kita tidak akan mengulangi lagi. Ata gob kebalikan cit, na pernah tacok tilok gob. Tilok lagak gob. Ha, oh, tacok lagèe tanyoe. Pulang. Nyan taubat. Nyan, ka meuninggai ureueng nyan, nyan payah jok bak waréh jih. Ahli waris. Nyoe ureueng nyan meuteuna ureueng chik bak ureueng chik lé. Ahli waris nyang peurintah ureueng chik. Nyoe ureueng chik, chik bak aneuk. Meuninggai jih nyan, nyan nyang sipulan. Aneuk jih mantong udép, maka bak aneuk jih tajak. Nyan ahli waris nyang paleng dekat dengan nyang ka meuninggai bunoe. Lakèe jih lôn nak kucok tilok yah kah. Ha, kupikir lôn tilok lôn, lôn parit keu tilok yah kah. Ha, mah wujud pulang lé. Ha, teumpa lôn tu. Ha, jadi, ka meuninggai, nyoe bawa pulang lé, nyoe pulang bak kah. Boleh. Nyoe ka hana lé, lakèe meu'ah. Hana lé tilok nyan ka bapeuet di raya. Ataupun ka tutong, ataupun tika lôn pakai-pakai. Mati lakèe meu'ah, tilok nyan hana lé. Geupeumeu'ah lé aneuk nyan, nyan ka amphon desya tanyoe, nyan ka macit lagèe geupeumeu'ah lé ureueng chik bunoe. Nah, nyan berarti kepada ahli waris yang terdekat dengan si mayat nyan. Nah. Syariat. Geutanyoe bèk sagai peugah-peugah hakikat. Hakikat, hakikat nibak Allah mandum. Ha? Bèk sagai peugah-peugah hakikat. Ha, hakikat bak Allah mandum, kon bak tanyoe. Ha, keucik bak syariat. Tanyoe gohlom trok lom makam hakikat tanyoe. Hakikat nyoe bak Allah mandum. Beukaék lé geutanyoe hana pajoh bu, ha? Nyan baru. Han deuk lé tanyoe nyoe hana pajoh bu, nyan ka hakikat nyan berarti. Han basah lé tanyoe meunyoe tabloe lam ie, nyan ka hakikat nyan. Sebab hakikat basah nyan bak Allah, kon bak tanyoe. Tabloe lapeue han tutong tanyoe, nyan ka hakikat. Hakikat nyan berarti. Hakikat teucipta nyan Allah. Lagèe Nabi Ibrahim han tutong. Nyan hakikat nyan berarti. Salam. Jadi tanyoe bèk tajai tapeugah hakikat, hakikat. Karena hakikat itu pada Allah. Tanyoe mandum syariat ilèe. Nabi duek na ureueng rayeuk. Rasul Allah. Nabi sidroe rasul, tapi hana geupeugah hakikat nyan. Tapi geupeugah hakikat hana geupeugah. Mantong geupeugah syariat, geuseumayang cit lagèe gob seumayang. Ya kan? Geupuasa cit, syariat mandum. Hana geupeugah hakikat sidroe nabi, kekasih Allah. Ureueng nyang paleng top ngon Allah, hana geupeugah hakikat nyan. Nah, nyang kuaja. Hana geupeugah nyoe hakikat. Lôn kumat hakikat macam. Lôn kumat hakikat beutôi. Hana meusyariat lé. Toh rayeuk Nabi tanyoe. Nabi mantong meusyariat nyan. Geuseumayang, geupuasa, geuhaji, nyan syariat nyan. Kon hakikat nyan. Nyan syariat dalam dunia. Padahai lé Nabi ka cocok mat hakikat padahai. Tapi hana geumat hakikat, teutap geumat bak syariat. Seumayang meuhadap kiblat. Nyoe hakikat jih, neuho jih bak hadap, kan? Oleh tingkat Nabi. Kan jeuet padahai geuseumayang hadap neuho nyang jeuet macam. Ai hakikat jih Allah mantong nyan na. Lôn hana kumat syariat meuhadap Ka'bah. Nyoe awak nyoe tingkat awak nyoe jeuet meuhadap Ka'bah seumayang. Ya kan? Karena mantong hakikat, itu syariat. Kamoe hakikat kamoe. Seumayang neuho jih mantong nyan Allah Taala. Kon jeuet padahai hana lagèe nyan Nabi. Duek Nabi mantong hana lagèe nyan. Geujak mat tu hakikat mantong hana. Teutap bersyariat. Nah, tetap kita bersyariat. Maka, lagèe tanyoe bunoe, ya kan? Nah, taubat nyan berarti rot syariat, kon rot hakikat. Cuman hakikat jih Allah. Nyang peutaubat tanyoe Allah. Han ék tapeutaubat lagèe tanyoe. Meunyoe kon Allah nyang peutaubat. Nyan dipeugah nyan, "Man yahdillah fala mudhillalah, wa man yudlilhu fala hadiyalah." Kon nyan ramé ureueng peugah nyan. "Man yahdillah," makna man nyan barang siapa, yahdillah, diberikan petunjuk oleh Allah. Fala hadiyalah, maka tidak, man yahdillah fala mudhillalah, maka tidak ada orang yang mudhillalah, menyesatkan, menyesatkan dia. Meunyoe ka Allah jok peutunyok keu ureueng nyan, hana sanggob ateueh donya nyoe siapa pun orangnya untuk menyesatkan orang tersebut, karena sudah diberikan petunjuk oleh Allah. Nyan makna, "Man yahdillah fala mudhillalah." Sebaliknya, "Wa man yudlilhu." Barang siapa yang sudah disesatkan oleh Allah Subhanahu wa Taala, fala hadiyalah, maka tidak ada satu orang pun yang sanggup memberikan petunjuk kepadanya. Nabi Nuh, sidroe nabi, aneuk droe mantong, han ék geujok peutunyok, pakon ka geupeusesat lé Allah Taala. Inong Nabi Nuh deungon aneuk Nabi Nuh geupeusesat lé Allah Taala. Nabi Nuh sidroe nabi, han ék geujok peutunyok keu inong droe. Ha? Keu inong droe han ék geujok peutunyok. Meunyoe ka geupeujok peutunyok, han ék geusesat Fir'aun. Ya kan? Inong Fir'aun, toh inong Fir'aun, Asiah. Karena ka geujok peutunyok, inong Fir'aun, laén kan wajéb sesat lakoe. Fir'aun, duna brat sesat dipeugah droe Tuhan. Kon brat sesat lakoe Asiah. Tapi Asiah, karena ka geujok peutunyok lé Allah Taala, han ék geupeusesat oleh Fir'aun. Inong droe han ék geupeusesat oleh Fir'aun. Karena kenapa? Asiah sudah diberikan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Muhammad. Peue kureueng Nabi Muhammad metode pendidikan? Duek noe ka ileumèe geujok, kan? Nabi tanyoe. Peue kureueng bak Nabi? Hana kureueng sapeue. Paman droe han ék geujok peutunyok, pakon ka geupeusesat lé Allah Taala. Abu Thalib hana meuucap dua kalimah syahadat, han geutép. Abu Thalib han geutép meuucap dua kalimah syahadat. Sehingga Abu Thalib nyoe hana keubah Islam. Pakon? Han geutép, hana peutunyok, hana geujok peutunyok lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka duek Nabi Muhammad mantong han ék geujok peutunyok bak Abu Thalib paman droe nyan, apalagi ureueng laén. Ha, maka tanyoe lagèe nyan cit berarti. Maka peutunyok nyoe hakikat nyoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Maka tanyoe tugaih peubuet syariat nyoe. Nah, maka taubat nyoe keuh secara syariat. Ya. Nyan, nah, kenapa tanya lu?